Reko la nde rogarã, ajapopáma jasýpe, jahana rosa torýpe, jaiko ñande oñondive. Aháma kuri kuehe, aalkila Apolo once, jaháta mandi entonces, oakome opa rire. Ha según che ahecha, na'amyetéiko jaháta, ha upévare jaraháta heta aviõ porã. 25 mil chipa, 40 mil milanesa, haciendo cena cerveza, tembi'u ári guarã. Harry Potter. Oimembáma encajonado, vestuario ha'e provista, ani ag̃a Rosita, tapére nde vare'a. Oimembáma encajonado, so'o ha conservadora, ñamboadio tavaimbóra ha jaha katu ñande. Arekóta avei preparado en un hermoso garaje para un rápido viaje peteĩ módulo lunar. Cualquier región estelar revisitáta Rosita ha ipype repirejumíta. Nde hentekuéra recha.